अहानबमक्तदा सलाई स्टोरी चैनल की महूत सिंजदुना पांथोय मंगांगना मयामबो तरामना ओक्सबगा लोइनेना इकोकनोना खुरुमजरी ngasi sunungairaba matamgi wari ama miyamgidamak puduna lakjari wari asigi mamingna bor ani keina ama wari asibu ibirakpana Cheng Meetei namidang wairamgi matamni ningthiba laikai lambak machi amada mathanta saujaduna famli ningthibana famba ubada laikai mamanaba moi ani susanglei ningthibana yumdaga sukang changloi yum changlagan hena ai matha sai sumaina tawni khanglamadine ai nupi ga je sukti thiramoidamne mamanaba ani duna kedawre maro nathanda yamna sawba mana famli basibo maro matha samandana famli bane noi ani de ngasai khe ude kaide chaluge kaishu chateda yumda dum lei ado nangna matha sari dubo karigino aikhoi ani da haiba yabro karigi yari doribano yai maru ngasi aina matha sari basa noi ani dasu nongma ega chap manana matha saraka doribani ne adudi kari matha no sari do harodana aikhoi ani so khangjil haunaba khangde da maru kamaina haiduno ai hojikan sa yumda surai lening the imaga igi nupiga moi ani gi maraktane ai sa nung ani gi marakta alu thambaga chap manarabane korina mana nganglisina masibu nganta paishiluraba jalane nupa aikhoi gi punsi se yam ton khrajani ko imagi mamangdane aigi nupi daga khara nuksi na wangang luraba nupi na ngamba na imana sawba aduga imada nuksi na wari saroidana aigi nupi na amu ma nushibide mama na hen nuksi na hekta sawba adagi ko maro aisa yumda lairedana nupi gi matung shuru neiraga leiba na hekta imana ngangba yumda laitredana oktaba laikai koi ba sadong leise hekta ngangba adu oiragana ai thabak suba chalage hairedana nupi nusidadana yumda lainingdabagi thabak suba chatlini na hekta kochi kolaga ngangba yumda lairagana nupi na suraga thakpa dawna amu ngangba aine ai matha yam sari maru imadadi phuba yadabanina aigi nupi da phuraba aisa minung shlaitaba sanena ne hekta haiba nupi na engon da phuraga na aisa adha mora oina mu ubiba karino oina hausi tawduise nate aina haibadi mauga manem ga se nusinaba yade kaina laigi wayel ka leibraba kaidore maro no ani ne engon da duktam thina yengliba mi yengduna kaino nang nga saidi nganglibo adubo nangbu nupi thirabo ha nangbu yumpurabo haiba aduga kaide nangi nupino nangna haiba singdubo nang noi sai khatlai bida haidoro ningthiba nga haktang tumina leiraga ai nupi thiri ko maro aduga ina nga sai dei khalamni bo wakhal sina kaino as maru ani ga ngasi thengnaramdradine ai ne ngaudana chalam doini ko oh ai nupi thiram drabo ko nang sono chere ko maro nei khalai bina khangladi kainer se hajar sani khanganganu ko ai matung manao ganja pora saja roi e nang di kaida karam kanda ganja pora chawiba ngarang mama pisang na para chau sena moi da jaru bani maru khwau sade chabalo er kanda mama pisang na ei hoina chaisa ganja bora ne na hayak pe wani adu ayum chang lage maru ai na fi thiram dri sibu as maru ning thiba sidi mama pisang na sono ju holaga thambira medana ning thiba nok tana mayum da changkhre chayol amagi matung ningthiba maga nusina zabi khalai bi ga unarami aseng badi khalai bi hairi bi leisabi asi yamna khatbi are palai tabi ahen banu pa pambi nupi amani adu bangasidi khalai bi mayum dagi khanaraga lakpa oibana ngasidi ningthiba da chelasi yumda hanjilaroi haina ningai torami
Kalaibi, Nang Harise, a sing beginnico. Nang Hana so the minor jealousy, Hiraga, Jelam Dida, the Lin Hector Hiraga named the Hankivani. Handa dear, Nang the Yum Sani in Hiraga, Sushadi Sadana. Ahoy, Athouba to me. Sarni Budi, Baba Imagan Hirabani. Baba Naiko easily now Hungi in Kol Saruksi, Mapum Kakni Heki and Baga, I get them Sarni. A sing were an air. Ando, knowing on Marie to gain Kol Saruksu Pidura. Do the country, Imana the Pin Heaven. Ningon Marie Picandi, I heard his Saruka, but the Lehor. Adun a yam to an Tiba Hong the Beat. Aduga, Aki Sarukan Hek the Consil Horek. Koi Kalin Nana to Miladuna. Chilasilo. My Sibu, Simbugi or Malini. Hoida, Chilagida, Chin Buchiladi, Toba, my luxury. Lao Kalabi. Ado Nangi Mingsi am home when a differentico. I see the highly, a suyam the Pazariba Mingsibu. Asumna, Ning Tibaga Kalaiviga Jelami, Adawayum Anigi Halaman Yanaduna, Luhong Badi, Jahi Amaya Toglami. Ta a hongi matung dadi, Ning Tibigi Mapana, Lofum Amayon Tokduna, Luhongna Naba Haidana, Yum Sanabakana Honorami. Aduga, Ning Tiba Sutabakana Surami. Som the Nakatlai Bidi, Jahi Amaya Topado, Ngaibo Oina, Ivo Sanakoba, Ina Kaira Kunbanupa Amaga Kanarami. Adubu Ivo Sanadi, Kalai Bise, Tieluraga, Lohongmagi Matam Lipna Dunlerabi, Nupina Hibasidi Kanglamde. Maramde, Kalai Bina Lesabi Satuna, Ivo Sanada Hidok the Bagini. Ivo Sanana. Ima, Senkidapio. Karai the Musatke Habano. Nang nang hak late na sen piu the Heidi Basiboa. Miamato no gamer. Nangi me say, Handak Marti to oina unay da qua. Una daya the bagi unay nima. Sese, Aduga nea, Nanadium the Hangel Oko, Napana Handa Nabohono. Equi Babadi, Madame Nature sort of Ngang do. Adoima. Aining as I suck Jaram Bagi, Curlium Hobodo, Lehoribo. Kupaga Lehorido, Nang Nasaram Bagiro. Nang nea. Ngang never suyadi. Napaniam Saubanico, Jack Ariam Batabado, Equipabanabu, Madame Nature so, Adam Sauler do. Jack to Zaragoina, Kalaibi Norak. It was Hanana, Jack Ariam Bacharing Ada, Mapachang Lami. Aduka Ibo Sanana Jack Ariam Bachabado Ubada, Mapado, Ishaulang Bahorak Lami. Ibo Sana. Nang Nazari Bazak do. Ngasai Ayuki, Ariam Basak Natra. Ay na nang bacak ariam basazik sagano on haibasi nang yadineha. Ay na charam bay ariam bani kadorgi baba. Mitop na charam bay ariam basunate. Baba na ay he ubaga adong ngang daw tawli si kagino. Hay gadha. Nang say ay ki isa nupi mayang marakta amak yawza ba isa atom bani ne. Ado na isa na soy de ngam da na ba ipa na ngang li bani ne. Ay kari de swergi baba. Sak hayra thiba nate. Laiba masama susunate. Sidabu ay kari de soirige. Soirak kadawri bani ne. Nupa na chak ariamba hanjilaga sabasay. Maulo bani ne. Ipagi di isa nupa nang kaktani. Aduna mau dilaho ning dene. Kana na haige. Nupa na chak ariamba hanjilaga sabasay maulo ne na. Ore pare daba tum haile ne ba. Natay chadradi khoi ma se. Hai. Nangang ningang lo yam na khang dabra bu ne. Ima na pari ba samsisina ne. Nayang lenduda mirang kan badong na kanthara kaniko. Osh, daw gam di yado mandi. Ado baba, ay na khangnari ba na mau nupi oidori ba nupi shidi ba leishabi ne mau nate baba ay jale. Kamay tong ne igisa tong baside. Ay na isa nupi mangagi manungda. Isa nupa ma khaktani ko na lu na tawdana. Ma na hairi kay yaru bagirane. Ma na ngasi nga na sakna ba amata yadri ba sibo. Mama nang shune. Chak lim le khanglabadi. Ngalu dara yendara kok thadoki ba yabani. Tum kuplaga thamjindana lei haiwani. Chajik mayam si napamgi chakni ba man ba mi singduda bige na thamni bra kaino. Moi mapana aigi ipamgi mi se chakni ba male na he hairi se karigino. Aigi ipamgi mi na moi mapadagi ngasi phawbada cheng maru amata ni raga chakhrabro nate chakhrabra haiba. Hai chai haiba nate ne. Changni ba mali na sum haibani ne.
Mamaga mapagado yumda kanna amuk khatna hawi. Ibo sanadi somda khatlaibiga yam nungaina lamhang amada unari. Khatlaibe karigino khangde. Aigi thamoise nang he ubaga panghada harawi. Nang udragana pangwada wai. Imanabasingna haibada mase aina nangbo thamoi sengna nungsibagini hai. Masibu chumjalo khatlaibe. Chumlamgani ye. Aiso nanga chap manai. Aina ikai thiba ningol oirubana aina hana nangonda haiba ngamdabagi wani. Hoi nang kharadi ikai thigale. Adunasu aina hena nangbu nungsirini. Ikai khangdabi akhatpi nupi singdi aidi kya hinade. Aduna nupi mayam amana thairamnaga nang tabu aina nungsiribani. Aidi ikai thiba henmandana yumdai mapan ka sungthok thokde. Thoklabaso nong phadok adusu imaga. Aduna aigi ita singna aise nasak ipa phazakhe yumda adum lay mapan khare khra thou natrabati yumpan ba khanglaroina tattana hai. Adubu ngasidi nangge hek thainaba mikuptagi ai nangi damakta unaba ikai nusibana henmandana thoklaklibani. As nangi wasidi mihulga se sangari tongbada chongbada mai chongi. Adu khatlaibe nang sakam ka hena fazabidi nateda khari yengba yabai wani. Ha kari ba hazikida saukra malini amuk tokna se hairektana ai nupi yom phangoi ko hana dai nupi amata nai se rasi yaudi rasi kangena yadrikan sida khatlaibe aina nang sawange na fagi tawbanida ngasidi nangi asawbasu ure aduna hena su faze ikairaga fazabana ama sauraga fazabana ama ado wa ma hangine noidasu hallamanaka hainabra yengoba. Hoi hango kay wano nupana chak amangba sabase haibadi chak toklaga arembado amu hanjilaga sabase nupi thiba kanda mau oina lawi si wase noi hallamanaka hainabra. Kari wahangna mane ngonda hangli wasiba maongdi nuksi nongi wa haik tobaga maluraga as aibu kari haidoino aisu maudi chinglabani ne natraga masibu chak aremba chak amangba yamna chaba zalo. Kaidawre khatlaibe nang tumina leiduna. Kana ana haribo wano he aidi ngasina bu ahan batai ado nangbu chak aremba chak amangba yamna chabra haise chai adusu ai arembado adugi pabana he ngangba adugi hangini adubu ipana haiba wado aranbadi soidana aina tahalani adudi kamaina no bo kaino aina lawdoriba lohongdoriba nupi se laisabi oirabadi aikoi pabagi wado aranba ta doinatro mai sibo atopa laisabi ka khangna jalo aduga engondana nupi amata koidaba sari jalo. Kaidawrage nangna engonda saunong yeng leiduna nang atopa laisabi amaga nushinaba leibra leiraga engonda ngahankhei nupi koidaba saraga aigi mata manghali karigino aisibo nangna kaithalda yonbi laidi oina urabo hayoba karigino ba nangna laisabi amaga nushinaba leiraga engonda oidaba nganglibado kaidi atopa laisabi no khlaibe aidi nangga khaktani khangnarise nasinda thiranu nangna hojikta laisabi amaga luhongni haidudi aina laisabi haido nangane nang laisabi natro maurona nati he ai maunote ai chensu chenri luhongbagi wasu loisinadri kaino ai ngangsibo aidi laisabi ne ba aidi nangi khuhaiduda atopa nupi leibai khalure aidi tha ahongi mamang da chenri laisabi ikai thigan bini aidi tu thajadraga aigi maide yengone aina ikai bagi maongse aima yenglakanu wo ai ikai se hairaga khalai bise ai nungsi mandana engonda khambal chawandana mathanda pangang da ngang leikrene
Khalaibi yarise aina wasoi bane ado ngasidi thenge yumda halasira nupi aina thengne na pakhat kadra hairaga mahan oina pakhali male hoi ado nangi senga yaurakpra nong nini da puge mathanguna bada ai singlakeba mai singake haibo wasidane aina hek sauninglis Ibani khangna bade nangonda ina sen piri singdo ina nomata nangonda singo kaina haikrabo khalaibe haidi andoira baso singradi nangaingoda saudana lapthokradi ai mangjadro wari kadi se ai ge yawba khaisa ngasi su nangonda loi pirabane adugane ai gi sense singa odi hairoi ko nang ai ite ina oidori bani ne tawbutabu kari umanana nupa amada chenduna lohongkraba ai nangi lohongbo numida ai gi sen thobula kani e mai sibo asingbagi oi jalo asingba oradi ai di kamai tawne chahi su phadre ningthibaga ai ga lohongdoise hoida thoba mai lakcharsani haujikti ai sana sadaba yade aduna sen baiba ibo sana daki sen lawdana kana dagi lawdoino asumna khalaibiga ibo sanaga ngahak unaramlaga yum-yumda amu hanarami somdana ningthiba lohongba nangnanaba haidana thabak kana suduna mapana law yolaga yum sari badugi mateng panglami aduna khalaibiga suunaba kaya ngamlamde adabu harau kumhai khudingi ningthibina khalaibigi ahaw athum mafi marol pibadi leplamde adum pirami tha taruki matungdadi phagi dagi khalaibido ibosana dagi sen lokmandana moi ani yamna nungsinaraklami aduna khalaibi na ningthibabu sum kauthoraklami adubu nongmadi ningthibaga khalaibi ga laikai khulmato lamhang amada unarami karigino khalaibi nangna aiga amuta unase habasu ayadrisibo lohongdaugi waloina duna leiraba bor keina do lohongdriba manungdi unaba phatti adugi neina talle haido adugi mandeda adudi karigi oidoiba aingonda yam thajadabagi waro nangido thajadabagi wadi nate ado nang masak khangdaba nupa amaga toina unei haiba amadi dai nupa do kanano khalaibe nangdi kamaina khangliba aduna aina kamaina khangliba haisinade aina hariba se chumenatro nang aiga lohongdogi matam thanadana leire khangna nangna nupa ga khangna dana unari se kaigino khalaibe kaidi nupano kanai nupano aina haibadi adugi wado kanana nangonda haira ino haibani masamdo khudange lagane phadra haidagene ibani chenba numitai yumde mapan thokjada khailai jaribi aibu nupa amaga unei wari sanai kaina nangna haido sengdi sengliko khalaibe asengmani aina haise ai ibo sana ko nupa amadaga khangna die as mingong pan thokhrene ibo sana haidi kanano ha khalaibe nang isim thau tori ko ibo sana haidi aigi on posali bana pa adone imaga pa baga do khangdana aina oina lohongbagi upu kangtholgi maong matawdo tathok tasin tawbagi ibo sana hairi bana pa asiga amu wa tathok tasin tawnabagi wane adu oiramgani ye mina nangonda ahinu pa hamaga une na tamsili bawado nangam thajadraga ibo sana hariba nupa dugi mayum chalusira chaluse aha chaluse haiba ibo sana hariba nupa dugi mayum dane chaluse haiba kamai tawni side hoi ma kamai tawdoino sibo hoi ma koina na ongkana kapaiduna khalaibe mi loi tarne habani nangbo nanga lohongdoging haiduna leiribi nange na pi oidoribo aibu iporaiba nana thajabidradi kana ibu thajadoino haiba ima ima nangna haibadu chumbidako ningthibase maming tangi ningthiba mali mi de kaya pharam do mande haibado ima
nang yam thajadradine ai ngasi ahingse mangang narga sibo ge ko ai Khalaibi yari se kapanu kadoroge ai la leba se kapkanoba ai amuk hanane nangna nungai da bu wa ma ta hairege ba se kaplanoba Khalaibi Ningthi bana thiamdana Khalaibi matek ama thinbirami aduga ningthi ba yumda amu hankhirami Ningthi bana hankibaga ibosana su amung laklami aduga ibosana na Khalaibi bo lambi da thatuna man amuk karom dai nong phaujla isina as ningthi baga unabado amu uramdana ne nangdi karom dai no yam thajadi kanano nangku unaramli banu pado ai lapna ne loina ubajane ai ngon oi da bangang badi yaroi hayo nupa do kanano Khalaibi nang na phangi nupa do kanano na hai ma na phangi nupa do kanano na hai ai se bon noi mayam gi taina phamlo ba hauzik ai nupa do ai gi awan paki upu kangthol sa na bangang na ba nupa ne hai ba as ai dinga sai gi dumai na mangon dong hai khredana ai di kamai tong ni side kari hai ba Khalaibi Nangi awan potki upu kangthol san bagi mi na haba ado nang di kana ga lohong doi ba ha hayo Khalaibi hayo nanga lohong jadi ai ning thi ba ga hong hai ro as amuk ma gi ming pa thokre ne as huran ba thabak to ba se pakhat mandana wa yam na soire dai ibo sana na yam phingna ning thi bai di kana no mo Aigi upu kangthol sthana ba haina ba ahal pa du ne nangna mukari khali no ba ha nang su engoda yam thajadadi ai hore numida mangang narga siram boy sanu go oi sanu haisani ai kap krinium Khalaibi kap kano ba aina nang nungsi man bagi pakhatana sum hang bane ado ibani di 10 phau chendri aduga kamaina hojitagi awan potki wa dubu yadro hojitagi awan potki pochai langsin basibo aigi ita hoidi chenjingai digi loina leisin ba thamjin ba loina khre aduga ibani di kayam koina sumaina unakhi ga dawrige hayeng hangsit tamangam basu natra basibu asing bagira nang haisibo natra de ikai thibi aina nangwanda phagi amu tawkhidra ado sen yawrakpra yawre se paiselo ado Khalaibi nang se ikai di yam thiyebo sen lobagi matang simadi sui ikai da male ha nang haise ai se ikai khangde sen sum lowi sini ne adu oyadi ne se nangi sen se ai lawroi aduga nangi hanagi sen singdo ai yamdagi lawruge aduga ibani su ngasi loinerasi as mage sen singdo ai di kai di singne aina loina loisin khrabani ne sawba yamna phajai ko aina phagi tawraga sawdana ga su tawri masak siga inung henu shikai nangi do aingonda phagi tawira aima ai di aseng bagi ke amalure ando ayumda changlage ko ayumda thabak yam lehawe ba hoi changonda de ando ai heng sula kani ko khutong si amani ko ai Khalaibi se Mana mayum changji phawba ai yengki geda la odum ngasi de ai siramni da ate lairi ai na hosi mo ani da horen mangak naraga sigena wasakhi bada adu kokna ba ekhoi thonga gi khongbal se amukta chongki kari no mana khongbal si dong torisina chongki dori ne he oh ta singkre ne gi Khalaibi se as loi chola mani ne moi khongbal si so mo laga yam nam thi bani ne ai di lori dana side khunam thi side wasa ka loi koklam mani da Khalaibi pomcha chot kai mayum da chensin krai ibo sana de maya ka duna adum lep tuna yang khawri asumna tha ani gi matung da de Khalaibi do ibo sana da chelami aduna Khalaibi gi mama ga mapa ga de yamna matha sarami aduga Khalaibi bu phusu phurami haujik ti Khalaibi na ibo sana dagi lawruba sen mayam do mama ga mapa ga so
sizinaba yaubani na khalaibi gi asengba wari si nupa mayum da haiba kibadagi ibo sanaga khalaibi ga se yam thuna khawyai tawduna lohongnaba tawrami pau asi ningthiba gi yum dasu laikai gi machil tumba masil yangba kalak penganbi mau kharana pau se tambadagi khanglaklami ima paba aina ibo sanada lohongdoise ningthiba hoina khanglaklabadi kamai tawne aidi pakhat bana loire haba masida nitlage hey nang hana dudi khalogdabra ha nang na khori chamdo mitlage da nang kari no moi mapa na tawri bado bo haujik masigi matam na te ko moi mapa ningthiba do lohong basi loibaga sian khara piraga ne manung da wase losinana ba tawsi ado ima ibo sana hoina aise hana telure lohong bagi wa lepnaraga leibini se khanglaklabadi kamaina tawne lohong dore khangladi nang di nupa amada amuk kari gi nawana ningli no ha nang da hatlage hey ai ko yamna sandawri nang na hey mama ngai khane mama nang bo mama hausi adugi matam na dine se ai wa haike namana samun na taw lohong ba sibu loi khrabadine ibo sanadi kari mata tawba ngamlarai matam khara saurum labasu angang ama yawbadane kari mata tawba ngamlaroi dabani aduga ningthibo hoisu samane lohong ba sibu loi rabadi sen khara piragane wase tuminna ya langna dabida lotion be aduna noine tumin amukta layuko ado mathadi sadorida masi pamba ima ka pabaga na thohan bangaktani aigi mingse lembi ayingbi haina kawiram labadi ai samana tawronggadro khatlai bi ni hek thonjilame adudi minga chanabado adum tawtaba ibo sanadagi se lawri sisu ima ga pabaga na sen chili da haire adudadi lawdaba aduga ima ga pabaga su naya nupa ina khunba sen paibu yam pam daine mama ga mapaga na adu oiradi ningthibada kari hana cheluri nang adudi ima ga pabaga na masak phajaba mi phaba naya nupa pame haibagi mi amada masak su phajaba phasu phaba inak su khunba nupadi pak phangdabane adugi moi anida aina hi kaina masi ikai khangdabisi maya asida urong sumjisi namsinge mase kari mapanu hey masana pi lohonglamdai sidabo somdana ningthibagi mama mapado mai hauduna sauduna watanari ningthibagi mapana mi usitaba sardana khangidana moi hera haujik masana pido karamna nupaduda lohonggi yengeba hera mi usitaba khangidana moi kari noi khoina hojik tawdori basibo pau asina asengba chumba oirabadi sagai gi ahalamanga wa hana tana hobana phatro aduga khungi hansinga so yani mama ai dawgi masana pido ai khoi gi ningthibaga lohonggadabane aduga ne nupi mau oidori bado yum sida ibani changdana khabai na uti otpagum goro otkadabane mau otpaidi moi mapa yaudраsu yani ai adum otkese thirai ka chani atai lairi ekhoi ningthibase pause hek tabadagi wa langka ngangde tumina adum laikhrene karai de leima de ningthiba nang bukadagi hendrabo ha nang karigi wari no napa ai leiri haibase nang kaurabo hai nupido isagi ngaksamda kundo paringdo ipana soidna hongani aduna nang karimata waganu ko ipa leiri ko baba ima ai pamdreda madu nupido pamdresu lawgadabani aduga imana ne otawri bani mino sitaba yabro otpa yaba olaga ne isagi nupi aphabi masak matausu phajabi amane imana thibini ima nupiga pungki khireda nupi thidei sarukpade san oina lore sira khangde hai nupa manda bo angangano nupa tho ipane sagai gi halsinga watana ruke laikai gi halsinga su mama nasa nupa gi bor senana ba mi hairuso mama na ba kharaso hairam khangni dana mi usitaba hoi moi mapa gi mi unaga dawbodo hana unaruro ningthiba nang yumda leiramuko karimata khalunu ima leiri
Imaga Babagana Haishibo, a sinki or Zala. Hoida, Minu Shitaba Yabra. Ipagilo from Yondana, Yum Chowna Sadana. Aswana, Ma Aida Magda Honazaraga, Min Ustaba Hectayabra. Aduga Ibukai Pipa. Ibuka Shulit in a canva. Kani than the Kalabina. Adonangsa. No, the Yanushiki Banigo. Asumna Nongan Baga, Kalai Bika Ibosanaga. Tumina, Lohongna Batauringe, Ningtiba so, Paizom Koget Yetuna, Ahalaman Karaga, Mamana Bakaraga, Kalaibigi Yum the Laklami. Ningtiba Nalakpada, Kalaibigi Lekagi missing to Omsindana Yingne. Ibosanaso, Kalaibigi Yungi Sumang Mayaida, Muktana Fandana, Pamduna, Kalaibina Tolapangai Duna Lerami, Aduba Ningtiba Nachanglak Badadi, Kalaibi, Masamana Yunkre. Aduga Mamaga Mapagado, Kochel Generami. Laikagi Missingna Karina Toribasibo, Bor Anishurini Sidia Mau Karana Hane, Kalabina Jelubunapado Oiramali, Kona Laisina Pazatoring a city. He any tongue was a Karang Segai Haido Mau Amana Kalabina Kalubagi Mahi say, Nasi Pangdaredana, ha Ibosanana Kanano, hey long from the Janglaga. Aiginak the Pamzilasiva. Henupa, Nankanano. Hana Ukrabagum Sutawi. Masi Agilong when I have a say, Nankangdro, the Mileo. Nang the Patomane, I know the Bahal. Kalabisha. Aigahana Chiendana, Lohomagi Wari put in a later binopine. Aduanana, Marata Hajilactana, upon Shidi. Mo Pambo Itarodana. Ha. Under the Kalivine with the normal Haidina. On the Haidina Kaina, Sakta Siva. Legagi missing na. Kainagi Magama Pagado, Manning Tonom the Chincrania, Angdatanaga passing a hay. Ahel Amana. Moy Mapaga, Mamma Masasina, like I see all in Torisia. Parga Puro, Bor Anisidania, Canada no Masana Pinacundo, Huktoribase. Baboxing na. Kaino, Bor Anise Sumang Mayas the Namna Crane. As. Paizom Kaloina Topatari, no any bo. It was Nagi Mapana. Lori the night. Me thinks in a high was in a chumlabadi. Hey, is an Pamatang Yozabasi. Mo low doraboko. Must he talk on his say? I know Hana Kayak, Hana High Crabaneva. Must she the poo gamasi? Me yamdana. Karina Toribasibo. Mapa say, Bor Pubayao creamy. It was Hanana. Baba, I want the food open a day, Mong the fool. Karigi me masada pudoriba. Nang on the Ibana Kayak and have a tro. Chak among what Chagano. No pon a chak Hanzilaga Chao Pate. Moglo Bunny. No be shang the below Banina. Kana Kaniba by de. Kalivine on the so. Ma Taylore, Luhongdor in a hayate. Ikaiti village have a sing Bisharagadum lerga. Got ha. Nang the hot like hey. Mia Maduna. Mapana Masahata rin hey. Me Ataina. Kainagi Mapaga, Mamagado, Paragapure. Aduna Hosibor, a sing Basecana no Haiba, Kanglani Mayam. Atay lady, Bor and he say Pizongalo in a toe, Bor Mandre. Kongbal Tobolak, but me in a Malay. Bor Senabasing the Amukta Pizonko is a bio. Asumna, Laikagi, Sagagi, Nipamayum Anigi, Nupi Mayumgi Ahalaman Singa, Wari Puna Sanarava Matungda, Asum Ara Loina Kanglava Matungda. Bor aseng basi ning thiba na oirami. Adubo ibosana sumara leijadabanina. Khalai bise moi ani da lohongbagi maong da laklami. Pau asi khalai bidi hoi haina harauna yaraklami. Adubo ibosana de mapagi khayata takibana saumandana. Khalai bigi mamaida khupangna tharamlaga mayumda hankirami. Si phau bada khalai bidi karisu khalamde. Ning thiba lairi khana. Adubo ning thiba su Khatlaibi Mamaida tin mayam ama sisilam laga hankirami. Laikai gi mi singsu maram chatnani haina kanamata mi changchangbi na hanakirami. Ngihak leraga mi amata leitraba kanda Khatlaibi do o khongduna kaplami. Sahi kharagi matung ibo sanaga ningthibagadi nupi amamam lauduna chauna luhongduna nungaina leikhirami. Adubu Khatlaibi di mayum panba khangdana Mamai mahing ika kaduna adum leikhirami.